martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Tuhan tangihonon nami mahatam nabadiay. Asima roham dihami. Todimi manamian na mangarajai roha doho pikiran nami. Asa tangkas hutangiho kami. Jalatakas huatu sihami. Hatam nabadiay. Amin. Horas madihita sude. Huria nahina holongan nitu hata. Turpuk jamita partangyangat dihita ditikion. Ima turpuk epistel tu ari minggu napapitu hodung Trinitatis. Tarsurat di buku Parjamita Bidusada. Mamuka sian ayat 12. Sahatu ayat 14. Tapai hutihu madibagasar rohata hujaha madihita. Au parjamitai baki raja najolo gumonggom Israel di Jerusalem. Jala dirikoti rohaku donian manulikiti doho mangarisik mardongan hapistaran saluhut akan terjadi di hasianganon. Hape ulaon hangalu todoi na tinurpukon ni debata tujol mamanisia asa marhangaluton marhite sian akai. Nungahuida saluhut jadi-jadian akan terjadi di hasianganon. Gabe ida mak saluhut nai nalahosal pudo jala pangehahion di alogo sabing doi. Ima sahana. Huria nahina holongan nitu hata. Ditikina perpudion. Nunga torop jolma. Nama kanguluhon pandangan hidup hedonisme. Hedonisme ima pandangan hidup na mangarajumi hasonangan ni pardagingon dohot hatabuon ni materi tujuan ni ngulu. Ala hasonangan ni pardagingon do tujuan ni nguluna dipake ulaonna dohot panggulmiton ni nguluna lahu papueson hagio ni pardagingon. Ala hasonangan portibi tujuan ni nguluna dilului akan pasonang hagio ni dagingna marhite dalan na denggan nang nasodenggan. Nunga torop jolma naung madabu tu parngoluon nasongoni napaholang ngolu sian Tuhani. Lam susah ngoluna ala materi do hagio ni daging mangarajai rohana. Didok rohani aka na menganut paham hedonisme dayon na hasonangani hape alogo sabing doi. Huria na hinaholongan nitu hata marhite turpuk jamitaon dipaingot tita. Unang lohot rohata tu portibion. Ay hangalu todo di hasianganon. Dang tarleho portibion sonang ni roha. Molo tapajonok tutuhani dapot titama sabam ni roha. Jala moloholang sian Tuhani nang pegok arta portibi susado rohata. Domutusima amang inang huria na hinaholongan ni Tuhata si begeota sian turpuk jamita sadarion. Na parjolo ikonsuan jalabagas do di rohata hangalu todo jabarta di portibion. Ditiki marhuaso Raja Salomo marsitutu ambisi ibana manakasi dohok mangguruhon sudena adong di portibion. Loja jala marhoi ibana mangalului. Ala ikoloja jala hirdo
hodok ni na mga lului narikot dinguluna, hobartu uhum ni debata tu jolma hinorhon ni dosana. Disada Musa tolu ayat 10 sia didok, ikon hir hodokmu mangaton si panganommu pai mamulak ko gabetano pabuatanmu hian aitano doho jala tutano doho mula sogot. Dung soraja be ibana diboto jala di parhatopo ma na alogo sa bingdo na ditanoon jala gok hangaluton. Dung di uhum debata ibana dipasohot sian tohonan na ima raja ni Israel di solsoli masudedu sana. Asa diboto jolma na alogo sa bingdo na ditanoon disuraton sude pengalaman nai di buku sejarah ni si Salomo. Ima jamita ni si Salomo na sada raja-raja 10 sada ayat 40 sada. Hurian itu hatta dung di solsoli si Salomo akka dosana di parhatopo si Salomo ma ulau kangaluto do na manulikiti doho mangarisik mardonga kapistaran saluhut akan terjadi di hasianganon. Hangaluto doi dihorhoni aladang hapikira jolma pikiran ni debata dohot akan masa na di portibion. Sai di hari koton si Salomo manulikiti namasa di portibion doho pabahenan ni debata hape hangaluto do dihorhoni. Aladakka pikiran jolma dalan ni debata doho pangaramotion na di portibion. Alanima didok ibana di ayat 14. Nunga huida saluhut jadi-jadian akan terjadi di hasianganon. Gabe idama saluhut nai nalaho salpudo jala pangeahion di alogo sabing. Dung di pamana si Salomo akan naniulani jolma na manakasi dohot na mangguruhon sude na masa di portibion salpudo jala songon na manakup alogo sabing. Padohan songon na manakup alogo sabing patuduhon na marisuang do akka ulaon nanaing manakasi dohot mangguruhon na masa na di portibion. Jala sude ikon marujung salpo jala dang boy tartio sude do ikot tading molomate jolmai. Hurian itu hatta torop do jolma naluja laho manakasi do mangguruhod dalan ni debata di portibion hape loja sabing jala pola adong namar sahid alada kapikiran jolma dala do pabahenan ni debata di portibion loja sabing jolma nanay manakasi dalan ni debata ay hakomion ni debata dui torop do jolma naloja manakasi doho mangguruhon na di portibion laho mangyahi popularitas manang nama bahen terberita guarna. Dilului jolma do nama bahen terberita guarna marhite dalan na soturut ninna rohana asa terberita guarna dituhor ijazah doktor hape sohea lulus sarjana asa hebat guarna guarni namate direkayasa asa guarna ditiki namodingi saur matua hape adong dope yanakon na somar hasohotan adong sada halak namora na mencalonkan diri gabe calon bupati di sada kabupaten di sukun wartawan ma ibana nungagok artam jala sudedo boy tu horho buasa ikon gulutommu dope bupati sudedo boy hutuhor alai adong naso boy hutuhor ima mobil plat merah ikon pejabat doau asa boy mamake mobil plat merah ninna mengelusi wartawani tung aka ambisi na songoni didok jami taon hangaluto doi jala alogo sabing di luas debata dohi taloja manakasi doh mengalului na di portibion asa unang tarhir pita taboto ma
hangalutod doi jala alugo sabing unang lohot rohatta disi. Huria na hinaholongan nito hatta parsiajaran na pedua homa. Tading do sude na tapeopi. Ra dimulana diri pusi Salomo hottohonan nai di ibana. Diri purohana manoktong tioponna jabatan rajai. Hape ikon pasahaton na tu si Rehabeam. Diri pusi Salomo do akan pineop nai hot di ibana. Hape iko pasahaton na tu na asing. Tu anak na si Rehabeam na manggati ibana. Marhite paddohani naing dohonon na. Lojanai au ay manggati au do hape madai halo jauki. Dang boy hape hot diau nahu halo jahoni. Alani ima didok alogo sabing do hape sude akan nahu halo jahoni. Nani dok ni si Salomo taboto ma sude nama kalo jahoni iko pasahato doi tu sudut na mangihut ala tadi konot tado portibion alani i unang homol unang holitita ay ikon pasahatot tadoi tuna manggati hita alasal pudo nata halujahon manang nata peopi ala ikon pasahatot tadoi tu iana kota tapake ma nata halujahoni bahen pasu-pasu di dongan dohot alat pamujion tu Tuhane. Mangihuton si Salomo jeabolod dongolo ni jolma nama bahen arta hamoraon hedonisme tujuan ni ngoluna. Jeabolod do nama bahen arta hamoraon mana kasona ngapurtibion tujuan ni ngoluna. Ala alogo sabingdo portibion. Di luas debata hita papunguhon artai hape dang di luas makalason debata do mangaleho kesempatan tu namorai alai dang di luas ibana makalaso kamuronna ala lupa madok mauliate. Huria nahina holongan nitu hatta marisuang dongolu na pasari-sari hamoraoni. Out sugari pe mangulu na morai 2000 tahun marisuang do molo so didai hamoron hape iko sudedo marujung tu hamatian lo jajol mai pasari-sari hamoraoni hape dang sonang rohana ala alogo sabing do portibion tumagod do holapai daida sabing sian pauloloi hagiot laho mangalului hasonangan portibion. Ala parkoluon na konsumerisme diela dojol mai maroha hepeng alani i dipajamot tita asa bui mangarajai roha unang madabu tu hageduhon diela kehidupan na konsumerisme do hita tu gaya hidup na so hemat tu na menghambur-hamburkan hepeng ala hatop ni perkembangan teknologi komunikasi transportasi nuai diela do hita tu ngolu konsumerisme isarana satau dope pinature lantai ni jabu sian keramik esensa HP ala binereng lantai ni jabu ni dongan sian marmer Italia sinegaan lantai ni jabu na barui dungi pinauli ala binereng kursi ukiran Jepara di dongan mode terbaru tinuhor na songoni ima tiruan ni ngolu na konsumerisme diula mangutang asaboy manuhor barang terbaru molo soboy be ni raja roha ulau mahageduhon korupsi dohot pamarasan asa unang madabu tu konsumerisme dohot hageduhon tahaposi matuhani jala tabotoma alugo sabing do ngoluhon. Huria na hinaholongan nito hatta na perpudi ma siguru honot tasiat turpukon ima sa guru di debatado ngolutta
dung di patorang si Salomo halujaon hapursuhon ni jolmai di portibion jala alogo sabing na di portibion didok ibana nasa guru di debata dongoluna dang tarbahit jolma manakasi dohok mangguru hodalan ni debata manangaha pena diula dohot na niluluan ni jolma sa guru di debata doi nang pemalo jolma marhata-hata dang taralosa debata pangaloon nai papatarhon alugo sa bingdo jolma di jolo ni debata dang adong gunana aloon ni jolma debata aladang diboto jolma dia na denggad dingoluna holad debata do na ubotoi alani dumenggad do jolmai maneahu ngoluna di bagasa kapurseaon na bulus tu debata do na marhuaso di portibion jala holan ibana do na uboto taringot tu ngolu ni jolma alani i marhite jami taon dipayungut tita asapos rohatta di Tuhani unang tapajongjong debata na asing di rohatta dang bui jolma makaposi dua manang tolu hagogo o dingoluna laho manopot tasonangan ni tordina unang marlaw kaborsiaw ni rohana songoni ikomia diganupalak na manangihon hatani Tuhani hatani debata na tabigi mangigil haputusan siak kita porsea manangdang porsea di Yesus dang dipangido sikap na abstain abu-abu manang golput hurian itu hatta tahaposi Tuhani asa unang marlaw ka porsiota asa unang mardua roha hita mangihutto Yesus nang pe Kristen alai mardebata ho kepeng targua ribana Kristen hape rohana dirajai hepeng molotorob siap pejabat tala Kristen ditikina perpudio ditakup KPK ima patuduhon naso di loas hatani debata mangula di rohana naung marroha hepeng do jolma iko kepengan na torop mamilit ibana tadda ni ngolu naung ni raja kepeng do molo merbedai na marhamaranggi ala ni harta warisan jami taon mangaraho kita mabaik keputusan maka posi ibana do mual ni sonang ni roha dohot hatuaun dingoluta amin martang yang mahita mauliate madiho Tuhan nunga sahat tuhat kami hatami jala huelek-elek kami maho urupi jala pargugui kami Tuhan batulus sok katami asa holako manahu haposi kami dingolunami ai di patorak kodo alugu sabingdo na dihasianganon jala marujung tu na marisuang asiroham Tuhan tiok gomos sapor sion nami manoktong holat tuho amin.